Bot gaccho ugurendi ekkan Buddho potaka urer so tumi. Boro logo hiyongan jomo dol age so ye tumi. Ei ye manuj utton doi, ekkallung hudu ulo bugiloi. Bello murot bacchegoi ranga sikchik guri dubelloi, ei ye so. Ei ye pakgoranot somelloi jodani pelei jeinei jei. Ei ye sumi logoi gorano bidire. Pakgorano do dol degongor ei ye. Mo hola, hattol, horo bigun, eya suguri gulo, hogiye gulo, ei ye mami tolli. Ei ye helle onusthan age. Gorano so dol, aa iyan olode buji thebar jagan olode pakka. Ei ye ugure tuli tor, ringi so tumi dole dale. Ei ye bangendi ekko gaji theng age. Se samnendi degor tumi, pijendi ekkan olode plastic dinei di apatoto goran daginei raga oye jot dibo senotte. Sromonune hiyongot boi agon. Iyot dayok dayika ene guro pera gotton senotte. Boro logo ei biharan jomo jomo dol ringi so. Sero hitte se dhan lagai de bui so tumi. Ei ye gurinei degangor. Ei ye so. Aro se tugot ghor tullonde siniyo ringi so ei ye degangor. Samnendi ekkan Changma hodai ghor, siyen olode bande dagi than, siborani mili don suge batte. Apatoto bande dagi siyot than, hiyongan bangile siyot thebatte tuli de oye tarare. Ei ye gaji tengo okkor mokkor guri boja oye dole dale. Ei ye boro logo hiyongo siyot solar degor pachan, ekko dijo dokke guri sibe olode internet jukto age. Ei hiyongot jara jara ajon hub dole dale tara nedor maddome hoda hoi paron. Iyun punnarthi ecchon mile. Boro logo hiyongo Buddho muktigun. Ei ye sor jibe denendi sibe olode Binoandi Chakma ta ma dan gocche. Prothom boro lok hiyongo kothin sibor dano upolokke. Buddho bondona gorer mami ei ye so. At jur gurinei ei ye Buddhogun.